Koitong ayo sini joto ataro tomai rok teman sini program betano tengai tengai puila hani pri sini program Tadi 4 তারিখ নভেম্বর 2022 Kumulung Narwai Holo TWF Inka Tipra Mothani Brui Motha Central Committee TWF Nikasa Seminar Engkai Baro Party Class no Himano Jengoro Party Class Naringmani Obono Bubagrani Warriors Sunginai Buskango Chini Kasa Diman no Tongo Greater Tripura Land O Greater Tripura Land ni Andolono sing bahai kai japi kelainani o Greater Tripura Land no doti manani baginai bahai ki samung tangnani oboni class tai kaisang kangkai buskango chini nirbachon tongo 2023 bubagra je samani one last fight jitega harega to harega one last fight hin samani jeng bubagrani warriors rok nginai buri bodol harega to harega jitega one last fight japi kelainani bagino dinini o seminar jeng kok chablainai bahai kai jeng busakangni pandano jeng bisanani ar ta kaisa tongo chini Tripura Mothani nginai jono juar khlainai kaisa jono sabha tongo o jono sabha o jeng buri rokni bhumika bahayengnai buri rok bomahai kai nongkhornai buri rok busuk nongkhornai abo kaisa tuinai chini o seminar chini tebe oro seminar tongo chini je blog tini sudu party class oro borok bangnani nangya jeng sudu leaders no oro tui phaika chini political district tongo 12ta chini 44 ta blog tongo aro ni pajona khai jeng sile khaitu boka borok no jeng class khai rohanai borok taisa thanginai janjani committee be achuklai borok taisa class khaipinai asukbai jeng central committee rok thagui tongla jeng taisa oro jotto district joto blog o thanginai jeng visit khlainai ebong visit ni bisingti khlainai boro kambaki tongkho boro chini gap tongkho aborok no jeng naimani bisingti khlainai taisa jeng block committee district committee khlainai seminar khlainai buri rok no Tripura rajyo o Tripura Mothani kaisa buri সংগঠন belai khai changa ini phunuknani ba nini Greater Tripura Land ni baginai buri rok tabule changri khai nong khorjak au Greater Tripura Land manthani buri rok ni belai kha obodan tongo hini sajaknani bagino jeng tabuk bubagrani warriors nge kha thone phaiba chalaijak hambai sabo tini chini pandao jeng oro chini party class ngai jeng oro chini jara leaders okra rongno jeng oro jeng saharka chini oro borom ganang president borom ganang Vijay Kumar Rangkhol ex MLA bonobo sengring mani bo bini tamlani yang bini ayang bukhago kasa panda tongma bai bo ma thangraka tongo oro chini oro TTA sini borom ganang chairman Jagadish Dev Burma bo phaisok kainai tebo tongo oro chini CM borom ganang Purna Chandra Jamatia tebo oro chini khachuksa EM borom ganang Jagdali Liang tebo tong nai oro chini political secretary ba office secretary chini borom ganang ex EM borom ganang Sridham Dev Burma bobo tong nai bo agini kusam tebo tong nai oro chini oro ex MLA khaba chini MDC borom ganang Robindra Dev Burma borok tong nai